Compas, ¿qué creen? Hace ratito venía yo caminando de ir a visitar a mi jefecita, venía yo para la casa y me encontré un compa que venía de recoger su bocina ahí en un lugar donde no pudieron cambiar el centro de carga, el pin de carga. A veces que viene uno pues, en la pendeja y de la nada te cae jalecito. Gracias a Dios, la chambita va saliendo poco a poco. La banda se acuerda que pues en su momento tenías un lugar donde podías componer las cosas. Ánimo, compas.